Prologue. Si nos douleurs étaient à nos mots seuls bornées, s'il fallait à nos pleurs d'inflexibles raisons, les coups inattendus, les morts, les trahisons, n'empliraient pas de deuil nos lentes destinées. Ce n'est pas de nos cœurs que montent seulement les flots désespérés de la tristesse humaine, mais un flux éternel jusqu'à nous les amène de tout ce qu'avec nous couvre le firmament. La source en est cachée aux entrailles du monde, au profond de la vie, et mêle ses poisons, à la sève des bois, au sucre des floraisons, à tout ce qui s'élève, à tout ce qui féconde. L'or vivant des raisins, le froment sacré, avec le sang vermeil, la porte dans nos veines. Et nous la respirons, dans l'odeur des verveines, livrant à l'heure du soir leur souffle énamouré. Elle nous vient des cieux, des monts et des vallées, des rouges horizons et de l'océan bleu, dans le souffle du vent, sur les ailes du feu, dans le rayonnement des voûtes constellées. De la matière inerte en tous sens débordant, de la pierre insensible elle creuse le port, puis au flanc des rochers marins s'évapore, des volcans entr'ouverts et du métal ardent. Cette souffrance vague aux plantes éternelles, ces larmes qu'à nos yeux mettent un obscur regret. J'en veux, dans ce silence, écouter le secret, laissant pleurer, en moi, les choses fraternelles. Les étoiles, que l'éternité dure à notre long chemin, et que l'infini pèse à nos fronts de lumière, de nos superbes chars la route prisonnière, n'attendent aucun essor nouveau de notre main. Un gouffre s'ouvre en vain sous la céleste voûte, et notre âpre désir par l'abîme est tenté, tenant nos pas captifs dans cette immensité. Une loi nous a fait une inflexible route. Les bords de l'horizon, par des sentiers pareils, nous montons au zénith dont il faut redescendre. Et, sur les mêmes seuils, nous revenons attendre le retour monotone et certain des soleils. Sur une roue en feu, sous d'inflexibles chaînes, pâle sueur diction, nous tournons sans merci, sans voir jamais rougir, dans le ciel éclairci, d'un temps libérateur les aurores prochaines. Toujours le même azur indifférent et sourd, et qui, d'un rythme égal, en ses voiles balance, le vide sous nos yeux, sous nos voix le silence, du poids de l'oubli, fait notre ennui plus lourd. On chante cependant les astres tutélaires, et les mondes lointains, épris de nos clartés, sous le mensonge fier de nos sérénités, n'ont jamais pressenti nos vivaces colères. D'un ironique éclat le destin nous poursuit, car, sous le fait maudit d'une gloire inconnue, durant l'éternité nous saignons dans la nuit, et, pleine de rayons, nous vivons dans la nuit. La mer, par l'invisible foi des autant flageolés, et, pleine de sanglots dans l'air silencieux, sous l'immobilité magnifique des cieux,
je traîne une douleur toujours renouvelée. Des constellations, le regard fraternel, dans le miroir tremblant de mes ondes s'effare, et le tranquille feu qui rayonne du phare seront en faisceau d'or sur mon flanc éternel. D'un bras lassé, je bats sans relâche la grève, et des rideaux porprés qui ferment l'horizon, à mon sommeil, en vain je fais une prison, sans m'endormir jamais au repos de mon rêve. L'écume, en lit d'argent s'effeuille sous ma main, sans fleurir d'autre bord que la rive connue, et sans changer un jour de place sous la nue, d'un innombrable pas je heurte mon chemin. Je sens mon sein gonflé de floraisons superbes, mais dont l'essor s'arrête à mon sol tourmenté, que ne rafraîchit pas, sous les soleils d'été, le souffle des parfums ou la fraîcheur des herbes. Comme un poids inutile ou comme un vin ferment, je porte en moi la vie impuissante et profonde, car les destins m'ont fait et stérile et féconde, immobile et pourtant toujours en mouvement. Les sillons que je creuse au même instant s'effacent, et les vents portant les germes envolés, ni la splendeur des fruits, ni la gloire des blés, jamais sous le ciel bleu ne couronne ma face. Les bois, dans la vertu tendre et sous la rude écorce, des sèves que de loin tente le firmament, l'impuissante ferveur pleure éternellement, aux cimes des forêts sentant mourir leur force. Par l'aimant invisible et traître des soleils, au plus profond des flancs de la terre puisée, rajeunissant leur âme aux fraîcheurs des rosées, elle monte en chœur sous les levants vermeils, jusqu'au sommet du chêne et l'ondoyante crête, du palmier le fait aigu des peupliers, en suivant des rameaux les contours déliés. Elles vont, mais au bout le destin les arrête. La chanson des oiseaux fuyant la paix des nids, les sensibles rumeurs de la brise qui passe, tout leur donne la soif sublime de l'espace, et le goût amer des horizons finis. À rompre leur prison, leur colère sont vaines, et nul bruit n'entrille l'effort silencieux, sans pouvoir emporter notre désir aux cieux, tel notre sang s'épuise au chemin de nos veines. La mort seule et si bas franchit les douleurs, accouraient, bûcheront la rude cognée, et, creusant dans leur tronc une large saignée, des chaînes et des pins délivrés l'âme en pleurs. Leurs blessures, souvent ainsi que des calices, verseront leur parfum dans le vent qui s'enfuit. Mais, dans l'ombre du temps, les lèvres de la nuit y boiront lentement d'éternels délices. Les temples. L'âme d'un monde mort habite nos enceintes. Le feu d'un astretin brûle dans notre encens. Le tabernacle d'or dont les dieux sont absents reste ouvert comme un gouffre au vent des hymnes saintes. La paix qui nous entoure est celle des tombeaux. D'un reste de ferveur la pitié nous décore. Mais
comme dans le jour incertain d'une aurore. Sous nos arceaux profonds pâlissent les flambeaux. Nos seuils ont bu le sang des victimes sans nombre, mais rien n'y germe plus que la haine et l'affront. Les temps agenouillés ont relevé le front, et l'éternel oubli nous étreint de son ombre. La mousse croît aux pieds mornes de nos autels. Dans le désert, la voix des prêtres se lamente. Au loin, l'humanité, que l'infini tourmente, cherche ailleurs le sentier des destins immortels. Car, sans l'éteindre un jour, nous l'avons étanché, l'inextinguible soif des rêves surhumains. Mais la source est tarie sur nos verts chemins. Longtemps la lèvre en feu des rats s'est penchée. La splendeur de la rose et la blancheur du lit ne vont plus s'effeuillant sur les pas du Lévite. La nature affranchie à ses fêtes invite les fidèles repus des cultes abolis. Sentant que notre poids devient lourd à la terre, que l'homme ne croit pas au lointain paradis, songeant que l'idéal fut notre hôte jadis, nous pleurons les dieux morts dans la nuit solitaire. Épilogue. Ainsi pleure tout bas le monde inanimé. L'astre, le bois, la mer et la pierre du temple. Mais leur deuil et nos deuils est un sublime exemple, car leur longue douleur n'a jamais blasphémé. Dans nos cœurs, celui-là a mis les premières haines, qui, plus haut que nos cœurs, rêvant à nos destins, un maître conscient, hôte de cieux lointains, nomma l'injuste auteur des misères humaines. Au joug mystérieux dont le monde est dompté, pourquoi ne pas laisser nos âmes inclinées, suivre d'un pas égal le déclin des années, comme l'astre des cieux son chemin de clarté. La brute indifférente au labeur asservie, l'étoile qu'un clou d'or attache au firmament, tout d'un crime inconnu subit le châtiment, sans s'indigner aux lois obscures de la vie, sans chercher à fléchir l'ordre inflexible et sourd d'éléments acharnés à d'inflexibles tâches. Ni les vœux superflus, ni les prières lâches ne rendront le fardeau de nos peines moins lourd. Je ne vous maudis pas, prêtres dont l'imposture, pour alléger d'espoir le fait de nos douleurs, forgea des immortels que repaissent nos pleurs. Mais cessez de chercher, plus haut que la nature, des maux que nous souffrons le principe odieux. Laissez-nous croire, au moins, que d'insensibles causes poussent vers le néant les êtres, les choses, et ne nous forcez pas à maudire les dieux.